Komrat dolayında artık dört cümnä korumak sovedi var: Komratta, Svetlıda, Ferapontyevkada hem Avdarmada. Cümneyi korumak bölümün ofiţeri Marina Garbalı nışannadı, ani hepsi küülerin yaşayannarı bir türlü problemalarlan karşı gelerlär. Чаще всего это En sık problemalar: insannar beenmeerlär, ani yollarda maşinalar hızlı gezerlär, esaba almêêrlar yol kurallarını, alkogol içkilerini içerlär, zorlatmaklar aylelerdä en büük problema hem başkaları. Küüyün yaşayanı Svetlana Georgieva nışannadı, ani cümneyi korumak sovedi lääzım olsun küüdä. Идёт консолидация всех уровней, и власти, и представителей гражданского общества, просто общественности, которые имеют возможность высказать те самые проблемы. Bu sovettä toplandılar kuvetleri temsil edennär, yaşayannar, kim var nicä açıklasın gerçek problemaları. Primara da kolay olacek. Şindiyädän o kendisi problemaları çözärdi. Усилий, то я думаю, что проблемы, с которыми сталкиваются кирсовчане, они будут исчерпаны. Kirsova küüyünün primarı Sergey Sapuncu çizgiledi, ani yaşayannar her gün problemalarınnan ona danışêrlar. Cümneyi korumak sovedi ona yardım edecek bu soruşları çözmää. Мы надеемся, что совет будет работать очень плодотворно, потому что в число членов совета Biz umutlanêrız, ani sovet bereketli çalışacek. Orada bulunêrlar te o kişilär, kim her gün yardım ederlär insannara. Sayêrım, ani sovet lääzım bizä. С проблемами наших жителей. Я думаю, что, не думаю, а считаю, что данный совет необходим. Kirez ayın 20-sindä 2017-ci yılda Komratta ilk cümneyi korumak sovedi kuruldu. Hep o yılın sovet imzaladı annaşmayı poliţiyaylan, Komratın primariyasınnan hem politikacılar cümnä institutunnan. Marina Topal, Elena Ratkogla, Grigoriy Stavilov, GRT Haberlär.